Fy Nghwyltiau Cymreig, Helen Harrison, gangen Llanfarian, Ceredigion. Ers blynyddoedd, dwi wedi defnyddio hen gwilt ar fy ngwely. Mae'n un o amryw o hen gwiltiau fy nheulu. Mae'r gweddill yng nghanolfan y Gymdeithas Gwiltiau sydd yng nghanolfan celfyddydau Minerfa, Llanidloes. Mae stori fy nghwyltiau yn dechrau yn Llanarth, Ceredigion, gyda fy hen fam gi, Grace Davies, 1828-1901. Gwraig David Davies, 1826-1903 oedd hi, ac roedd o'n gofrestru neu'n swyddog cymorth fel ei gelwyd yn Llanarth. Dywedodd yn nheulu fod Grace yn dioddef llawer iawn o'r cryd cymalau pan oedd hi'n hen. Gwnaethpwyd 3 o'r cwiltiau yn ei chartref, Ligyn, Llanarth. Pan oeddwn i'n blentyn bach, roedden nhw yn resel fawr mam gi a thad ci yng Nghei Newydd. Doedden nhw ddim yn cael ei defnyddio, dim ond cael edrych arnyn nhw weithiau y byddwn. Gwyddwn ei bod yn hen iawn, ac mewn dro'r fawr fuon nhw gan mam pan wnaeth hi ei hetifeddu. Pan etifeddais i'r cwiltiau, fe es ati i'w harchwilio yn ofalus. Roedd un ohonyn nhw'n arbennig o ryfedd. Doedd e ddim wedi ei orffen. Roedd llawer o ddarnau bach o bapur yn dal wedi ei gwnïo i ddarnau hecsagonol o glytwaith. Roedd rhai ohonyn nhw o bapur newydd o'r 14th ganrif ar 15, eraill yn lythyrau mewn llawysgrifen. Ar y pryd roeddwn i'n gweithio yng Nghaint, ond penderfynais ymgynghori ar rhai arbenigwyr. Cysylltais â'r ganolfan yn Llanidloes. Roedd ganddyn nhw ddiddordeb mawr. Gyrrais o Gaint gyda 2 o'r cwiltiau, a phan ddywedodd y ganolfan wrtha i ei bod am astudio'r cwiltiau ymhellach, roeddwn i wrth fy modd. Darganfu'r ganolfan bod y cwilt, neu'r clytwaith, hecsagonau heb ei orffen, yn arbennig o ddiddorol, gan ei fod yn cynnwys cymaint o enghreifftiau da o ffabrigau'n dyddio o 1810 i 1830. Nid yw'r rhain wedi pylu gan na orffennwyd y gwaith, ac fe'i rhoddwyd i gadw am ddegawdau. Mae llawer o'r papurau a'r bras bwythau, a oedd yn ei cadw yn ei lle hefyd, yn dal i fod yno. Mae'r pwytho i gyd wedi wneud â llaw. Ysgrifennwyd y dyddiad seithfed ar 20 o Fedi 1782 mewn inc ar un o'r papurau. Mae marc post ar bapur arall yn nodi'r dyddiad 1832. Yn ôl y ganolfan, dimiti gwyn, sef defnydd gwaed streipiog yw'r cefndir. Ac ymhlith hecsagonau eraill, mae enghraifft o ddefnydd gan gynnwys dyluniad Lane's Nest, enghraifft pwnsh, patrwm crwydrol, dotwaith, print lapis ac arddull ombr neu enfys. Cwrlig bwrdd neu lliain bwrdd yw'r cwilt arall, oedd yn boblogaidd yn oes y Frenhines Victoria, tua diwedd y 14th ganrif ar 15. Cwilt gyda chlytwaith
caban pren a dyluniad, heulwen a chysgod. Mae'r caban pren wedi ei lunio o ffabrigau amrywiol, gan gynnwys darnau sidan, satin, melfed a gwlân mewn lliwiau amrywiol. Mae'r clytwaith wedi glymu yn y ffabrig ar y cefn. Yn ôl y ganolfan, roedd darnau o ffabrigau dethol fel sidanau a melfedau yn berffaith i'w defnyddio mewn darnau clytwaith caban pren a chlytwaith ar hap. O amgylch rymylon, ceir ffril satin cotwm mewn pinc dwfn sydd wedi colli ei liw i ddod yn lliw rhwd. Mae hwn wedi bwytho a ffeiriant at y clytwaith yn ddiweddarach o bosibl. Arddangoswyd y cwiltiau yn Minerfa ddwywaith. Gweithdai mewn tecstiliau printedig 2009 ac arddangosfa pan ddathlodd y Gymdeithas Nghwiltiau ei 20fed ben-blwydd 2014. Nawr, mae 2 gwilt fy hen fam gi gyda'r ganolfan yn barhaol, ond dwi'n gallu mwynhau un o hyd ar fy ngwely. Rowena Griffiths, Cangen Porthmadog.